Gençler, dünkü videoda tıraş kediler için zararlı değil mi diye soranlar olmuş. Yine bir tıraş talebi. Hastamız uzun tüylü. Bakın şöyle yakından göstereyim. Bunlar keçeleşmiş tüyler. Bunlar zamanında iyi taranamamış ya da hayvan kendini taratmamış. Keçeleşmiş tüyler. Evet, işte bakın bu çocuk rahatladı. Bundan sonra tüylerine iyi bakılırsa sık sık tıraşa ihtiyaç duymaz. Biz gerekli olduğunda faydası varsa tıraş yapmayı öneriyoruz.